Hello. Ipi ati le tuchung Israel ten galpi anei nauva hi. Eihon gal, Meitei gal ina nei lai uva, khohtah ina nei lai uva. Pathen lhagaovin eiho a dinga GMFDI a thu aga phon ji banga khu. Amaho lah a hi, amahon gal nei nauva hi thu aga phon ji lou ham. Ajeh in seipeh teh vo kahet nom e. Ajeh chu GMFDI a lhacha ho, hon jong sei uvin. Nu Chinkholam le aloi hon jong, eiho hi Pathen nam lhen, Pathen houte ami, ama houte amite hi jeh uva hetsah na inei jiu ahi ti hon asei uvin na ina mu diu ahin. Pathen nam lhen ti ahile Pathen mi ti le, eiho sang Israel te khu anam lhen dihtah te mong mong, ama houte mong mong hi jeh in na. Jeh a chu amaho koma Pathen lhagaovin ti hin tabang bang hin lang khu, nache leu lai thi ding teng nathi diu ti ho tabang ho na, tabang ho khu. Asei u hi kija kha lou hin, um hen lang hile kasei le. Vannoi het hi vit ma ho hi na news tho ang kimu jing di tan tabang thuphon Pathen lhagao thuphon um lou hi. Ipi jeh hi diham chi. Kalung adong in hin seipeh teh vo lungset tah in kahet nom e.